สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui teˇ cawˬ ประธาน shiˍ laˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, a moˍ awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a bon chiˇ mvuh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ awˬ taˇ te caˇ jaw le. Chaw kaˬ lo nawˬ hui htaꞈ te caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ngaˬ hui teˇ geh ngaˬ yehˬ k'a geh bon g'a ga lawˬ la tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a suh g'a luˬ, g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo, nyi ma uiˍ ve mvuh ve heh ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ yoˬ leh a, ngaˬ hui meh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve hk'e le yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi saˍ laꞈ k'a muiˬ hkawˇ chi ve leuˆ laˇ leh awˬ hk'e leh g'a k'a ve k'oˆ ma k'oˆ leh, oˇ hk'e dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ ha awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui bon lawˬ, bon g'a lawˬ ve yoˬ. Awˬ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ ve awˬ lawn oˇ hpaˇ ve awˬ lawn chi hk'e ve oˇ hk'e ve dawˇ nyi chehˇ tuˬ maˇ loˍ hk'a peu-eˬ hpeh tehˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma hk'aw bon lawˬ leh co ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha oˇ hk'e te caˉ daꞈ k'o daꞈ leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw peˍ ve pa ve k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon awˬ lawˬ chehˇ mawˬ, Liꞈ hpu awˬ g'aw jaˇ, bon awˬ te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve le. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ tiˉ tawˆ la mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ awˬ baˬ tawˆ e laˇ k'o hk'e leh, awˬ g'aˇ g'a kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu chi hk'e te nyi mawˬ leh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ shu htaꞈ chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Yawˇ bon g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve saˍ laꞈ ma chi awˬ hk'e leh guˇ yiˆ le suhˍ a hk'a dehꞈ taˆ veu laˇ leh, mawˇ kaꞈ te taˇ poˆ hk'a dehꞈ pfuhˇ laˇ leh, chi hk'e bon hoˉ maˍ kuiˬ pawˆ hpehˇ teh sheˍ ceˇ k'o, puiˍ kaꞈ k'oˆ leh le hkui leuˆ kaꞈ oˇ hpehˇ teh sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ oˇ ve bon maˍ chehˇ ve kaꞈ jehˇ leh awˬ na ve ceˇ k'o, maˇ nawˬ meh maˇ te nyi hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te laˇ leh guˇ yiˆ kaꞈ taˆ laˇ leh cawˬ, a ve mawˇ kaꞈ pfuhˇ laˇ leh cawˬ hk'e, bon maˍ kuiˬ pawˆ ca hpehˇ teh la ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ ma oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ le. Ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ maˇ heuˆ gaˇ, chaw kaˬ lo bon maˍ chehˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ceˇ. Aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ deˇ keu laˇ hk'e ve le. Dawˆ keu laˇ ve a yeˇ kaꞈ maˇ te, chaw htaꞈ kaꞈ a yeˇ maˇ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo bon g'uˇ maˍ kuiˬ awˬ huˉ leh maˍ laˇ law k'o hk'e leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, a lo chi ve teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ heuˆ gaˇ jaˇ, aˉ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh, guˇ yiˆ taˆ laˇ leh chaw bon maˍ kuiˬ pawˆ hpehˇ teh la law ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o bon yehˬ hk'aw laˬ ve ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve k'o, bon yehˬ gaˬ laˇ k'o, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ tawˆ e laˇ k'o, oˇ hk'aˬ hk'e dawˇ k'o chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha peˍ pa ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ hk'aw bon lawˬ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ suh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ neˇ la ve, cawˇ maˇ cawˇ law k'o kaꞈ hkui peˍ ciˍ leh naˆ keu-oˬ ve tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nyi a nyi kaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ le. Maˇ jawˬ maˇ hkehˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ law k'o, kuˉ hteˇ baˬ kaꞈ le, miˬguiˬ teˇ hpaˍ g'aˇ loꞈ-e ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ k'o hawˉ miˬ k'oˍ k'ehˉ leh g'aˇ loꞈ-e ve k'oˆ ve, hk'e kaꞈ g'aˇ loꞈ-e k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'ehˉ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, maˇ hpehꞈ le, maˇ hpehꞈ, hpehꞈ ve maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ hk'e hpehꞈ a laˇ ve maˇ jawˬ maˇ hkehˇ teˇ hkui tiˉ miˬ k'oˍ hpehꞈ a laˇ leh awˬ moˇ ce loꞈ-e ve oˇ hk'e ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, ponˬ laˬ chi maw maw teˇ geh awˬ chawˇ te laˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ yaꞈ sheh ngaˬ hui bon kanˉ bon lawˬ k'ai ve awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve กัมพูชา kaꞈ te te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e leh awˬ naꞈ uˉ te daꞈ ve maˇ heˆ, naˆ kaꞈ leh awˬ hk'e leh g'a awˉ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'e gaˬ la-oˬ ve. Chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, nawˬ ngaˬ hui ma pa ceh teˇ maˇ heˆ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi law k'o kaꞈ, teˇ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ neˇ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ laˬ laˇ k'o teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ paoˇ ve le. Awˬ lawn sha taˇ g'aˇ hteꞈ kaˇ ve naˉ, shaˍ tiꞈ te mehˍ, mawˇ mvuh kuiˬ awˬ chiˇ taˆ mehˍ, mehˆ k'o iˉ kaˆ htoꞈ la mehˍ, nehˬ kuiˬ chehˇ a paˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a paˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ, hk'a dehꞈ faˍ mehˍ, iˉ kaˆ lonˉ laˬ laˇ k'o yehˬ lonˉ baˬ e la k'oˆ ve, aˬ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o kaꞈ oˇ htaˇ maˇ shuˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ awˬ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ k'oˍ lonˉ ngeuˍ ce laˇ ve hk'e le te leh teˇ hk'e teˇ hoˍ e te leh, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ tiˍ tiˍ taˍ taˍ iˉ kaˆ lonˉ laˬ leh awˬ yehˬ teˇ hpaˍ lonˉ paˆ e lonˉ baˬ e la ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ teˇ hk'e tiˉ iˉ kaˆ htoꞈ keu la ve, chi hk'e le hpehꞈ la ve hk'e k'o hk'e leh a, ponˬ laˬ htaˇ k'o hk'e leh mvuhˇ yeˬ ca laˬ ve k'oˆ ve teˇ nyiˇ nyi laˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ le. Chi beuꞈ chi teˇ nyi ceh laˬ laˇ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ la ve, iˉ kaˆ teu la ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, neˇ la ve awˬ yanˇ, yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ leh ve awˬ yanˇ chi awˬ paˇ g'aˇ hteꞈ neˇ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a dehꞈ hto a laˇ leh, yaꞈ nyi shawˉ awˬ laˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Awˬ heˆ aꞈ nyi k'oˆ ve, awˬ heˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve htaꞈ hk'aˇ suh awˬ heˆ aꞈ nyi, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la laˇ law k'o hk'e leh, awˬ paˇ neˇ la ve shiˍ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui a chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e k'o, chi teˇ hkui choˬ kaˬ lo kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ve, Noˉaꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shoˍ la tuˬ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ le k'oˆ ve, kawˆ jaˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ co e hk'e le mawˇ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ peuˬ a leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ taˇ baˬ leh aˉ hk'aw mui tehˬ taˍ laˇ. Maˇ heˆ leh, kawˆ jaˇ leh awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ hpaw e tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyi laˇ gu laˇ. Maˇ heˆ taˍ le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. Mawˇ kaꞈ ca hawˇ baˬ leh shu aꞈ piˇ k'oˆ ve ca te maˇ hpehꞈ. Mawˇ piˍ keu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'awˆ baˬ maˇ le, aˉ hk'aw ca nyi mehˆ dawˇ k'o nawˬ hui yehˬ hk'aw maˇ yehˇ cawˇ hehˉ dawˇ ve kaꞈ maˇ g'awˆ baˬ k'oˆ tehꞈ ve, a mvuhˇ teˇ hkui ca yehˇ cawˇ la hehˉ k'oˆ ve, k'awꞈ g'awˆ tehꞈ ve te te k'o yehˬ kaꞈ pawˇ biˇ le, yehˬ jaˇ yehˬ ji kaꞈ k'awꞈ k'ai awˬ peuˬ awˬ taˆ. Hk'e k'o hk'e leh mawˇ jeˬ hawˇ baˬ leh shu aꞈ ca k'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. K'awꞈ hpaw e leh teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ maˇ tawˆ taˍ k'oˆ ve, teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai kaꞈ ceˇ maˬ g'a chehˇ-oˬ ve pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ jaw-oˬ ve pa taw leh, awˬ kaꞈ nu teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai kaꞈ choˬ kaꞈ hk'e maˇ heˆ k'oˆ k'o maˇ k'ai gaˇ taˍ k'oˆ ve chi hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi mawˇ jeˬ hawˇ baˬ leh bon kanˉ te k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a taˍ. Ngaˬ hui teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw e leh, chi hk'e le ve kawˆ leh ca hpaw chehˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te taˍ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'o, chi hk'e gaˬ laˇ laˇ-oˬ k'o, chi hk'e hpehꞈ laˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ve, maˇ heˆ leh ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ yoˬ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ yoˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'e te teˇ nyi pun teˇ nyi hk'e te chehˇ baˬ k'ai ve hk'e le maˇ heˆ mehˍ laˇ. Hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaw taˍ ve k'oˆ ve chaw chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ, a yiˉ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma law leh haꞈ yuˬ-a ve k'oˆ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai le. มือถือ bvuhˬ a laˇ kaꞈ cheˇ k'ai k'oˆ laˬ hehˉ mehˍ, oˇ gaˬ la leh mehˍ, โทรศัพท์ laˬ มือถือ laˬ k'oˆ ve le. K'awꞈ nyi nyi leh maˇ heˆ leh awˬ chawˇ law k'o, maˇ heˆ law k'oˆ ma k'o, hk'e k'o hk'e leh law awˬ ve a pa taw leh, มือถือ ceh laˬ laˇ kaꞈ ตื่นเต้น ve k'o, hpeˆ tehˆ ve le hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ gaˬ law ve mehˍ k'oˆ k'o, nyi ma tuˬ ve naˉ hk'aˬ hk'e chehˇ maˇ g'a ve, oˇ ve chi shaw a ve chaw leh gu hehˉ a ve k'oˆ ve chi oˇ hk'e le ve chaw, มือถือ laˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e laˬ maˇ laˬ g'a kaꞈ, yehˬ miˉ hk'aw huˉ a kaꞈ, awˬ nawˬ laˬ awˬ lawn le k'oˆ leh a yehˇ yehˇ yehˬ miˉ ca hpaw piˇ ve, chaw chi hk'e le ve chi hk'e leh gu hehˉ a ve maˇ heˆ. Chi a pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve a pa taw leh ngaˬ hui gu hehˉ tuˬ loˍ ve tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ 40 taˍ leh hawˉ yaꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi le. Hk'a dehꞈ gu hehˉ leh shaw a k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ naˍ riˍ maˇ shiˍ ve a pa taw leh, gu hehˉ gu law a tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e te gu hehˉ le. Yaꞈ nyi meh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-oˬ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh na nyi gaˇ ve le ngaˬ hui bon lawˬ la chehˇ ve chaw kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le a naˉ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˬ k'o chi hk'e te te na piˇ ve le teˇ kaˬ le le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh heuˆ daꞈ ve le k'oˆ piˇ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ leh heuˆ daꞈ ve le k'oˆ piˇ. Chi hk'e na piˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ laˇ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ law k'o, hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ shiˍ k'oˆ a dawˇ cawˇ a haꞈ k'oˆ naꞈ uˉ te laˇ leh naꞈ uˉ te piˇ leh meh, haꞈ k'oˆ laˇ leh awˬ yoˬ laˇ k'oˆ leh naꞈ uˉ te daꞈ piˇ leh meh, teˇ hkui tiˉ ca na heuˆ la ve law k'o hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ te laˬ le. Heuˆ awˬ heuˆ cawˇ ve yoˬ tehꞈ g'awˬ heuˆ keu sheˍ ve. Yaˇ miˇ haˉ kaꞈ g'a te a k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ haˉ kaꞈ g'a te a uiˍ tu la kaꞈ teˇ hkui tiˉ naꞈ uˉ ca te la leh naꞈ uˉ te piˇ leh g'awˬ ca na heuˆ la leh g'awˬ heuˆ keu sheˍ. Hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ dawˇ g'a taˇ hk'e k'awꞈ laˇ ve le teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, teˇ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Awˬ chawˇ loˍ ve k'oˆ ve hk'a leh le, kanˉ te caˇ maˇ te htaˇ k'o, teˇ geh chehˇ leh g'a ga te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve a loˍ pa taw heuˆ a ve k'oˆ laˇ ve k'o, haꞈ ve yaˇ nyi teˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve meh. Chi hk'e ceh te chehˇ baˬ leh chi hk'e ceh te chehˇ tuˬ ve ceh G'uiˬsha dawˇ law ve laˇ. G'uiˬsha meh nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ shawˍ leh, yawˇ ve yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve meh. Ngaˬ huiˉ ma meh chi hk'e ceh te chehˇ ve aꞈ, G'uiˬsha chi hk'e ceh teˇ nyi pun teˇ nyi chi hk'e ceh te k'ai chehˇ ve aꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh heˆ laˇ. Hkriꞈ yaˇ ca nyi la law k'o, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ e maˇ hpehꞈ k'oˆ ma le. Nyi nyi k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ awˬ maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ma. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma le. Awˬ lawn k'o shinˉ nyi k'o bon yehˬ awˬ k'awꞈ k'ai awˬ k'ai chehˇ a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ G'uiˬsha a yiˇ te leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, hk'a dehꞈ gu hehˉ leh law leh hpeˇ hpeˇ tehˇ tehˇ te leh, te chehˇ ve tehꞈ tehꞈ laˇ k'awꞈ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Pu taˇ k'awꞈ keu laˇ k'o kaꞈ le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon g'a ve awˬ jaˇ le. Mvuhˇ kaꞈ htaˇ cha bu caˇ laˇ k'o hk'e le, awˬ hiˉ awˬ hiˉ peuˬ e kaꞈ maˇ dawˇ nyi hkaˆ piˇ k'ai ve oˬ le. Mui htuiˉ yuˬ leh shaˍ keh k'ai ve oˬ, hk'aˬ ma le k'oˆ k'o keu k'ai ve le. A lo teˇ pawˆ pawˆ k'o caˇ kaꞈ caˇ maˇ haˉ le, ngaˬ hui awˬ to ca dawˇ a nyi law k'o, oˇ caˇ ve chi awˬ hk'e leh, htoꞈ ma te caˇ maˇ haˉ dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, caˇ maˇ cheuˬ leh le ngaˬ hui a, caˇ maˇ cheuˬ leh maˇ cheuˬ k'oˆ meh mehˍ laˇ, caˇ maˇ cheuˬ leh, oˇ piˇ k'ai ve awˬ hpfuhˇ a maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve hk'e pa taw caˇ maˇ haˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le maˇ ca dawˇ nyi mawˬ hk'e le ve a le mehˍ ve k'oˆ ve chi hkui heh paˍ mvuhˇmiˬ laˬ aˉ hpeꞈ g'uiˬ nyiˉ shu maˇ le hpehꞈ la k'o, maˇ na leh g'a vaˇ keu a k'o nyi ma sha ve oˬ. Oˇ hk'e te chi ma ma hk'aˬ ma peuˬ g'a yaꞈ piˇ ha lehˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw hpu taˇ miˉ chaw k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, g'awˬ hkaˆ hpfuhˇ g'awˬ hkaˆ nyi leh, behˇ nyi chi baꞈ e maˇ cawˬ law k'o kaꞈ, teˇ ha cawˬ law k'o keu maˇ haˉ mehˍ le. Teˇ ha maˇ k'awꞈ cawˬ, teˇ hpaˇ k'awꞈ cawˬ law k'o keu maˇ haˉ mehˍ le. 20 baꞈ cawˬ, 10 baꞈ cawˬ law k'o leh meuˇ k'o k'awꞈ hkaˆ hpfuhˇ leh 20 baꞈ g'a maˇ k'awꞈ keu, 10 baꞈ ve k'awꞈ keu sheˍ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui a meh G'uiˬsha dawˇ law leh leuˆ yuˬ a ve meh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ meh ngaˬ hui chi hk'e ceh te tuˬ ve htaꞈ, yaꞈ nyi awˬ nyi awˬ haˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve neˇ la-oˬ ve htaꞈ G'uiˬsha meh ngaˬ hui a chi hk'e ceh dawˇ law leh te tcuh laˇ ve leh, leh ngaˬ hui meh chi hk'e ceh te piˇ chehˇ meh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ hehˉ le a. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ heuˆ a ve meh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ hk'e haˉ hk'aw baˬ k'o yaꞈ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ nyi ma sha ve k'o, ngaˬ hui maˇ ca te guiˇ k'ai ve. Yaꞈ piˇ awˬ hpawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aw chehˇ a piˇ ngaˬ awˬ hk'e leh oˇ ve cha bu ca caˇ shaˍ mawˇ. Yaꞈ piˇ ngaˬ awˬ hpawˇ chi hk'aw chehˇ piˇ ngaˬ hk'e leh veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ ca veuꞈ veuꞈ e shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi a nyi k'o, awˬ hpawˇ k'o chaꞈ chiˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ ga caˇ k'awꞈ la ve hk'e leh, heh k'awˇ caˇ k'awꞈ la ve hk'e leh teˇ hpehˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ hk'e ceh te taˍ k'oˆ ve meh nyi hk'aˇ suh laˇ hpehꞈ laˇ. Te hpehꞈ le a? Maˇ hpehꞈ mehˍ le, chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ law k'o, a yeˇ g'a te ve nawˬ kaꞈ yawˇ a yeˇ g'a te, yawˇ kaꞈ nawˬ a yeˇ g'a te ve g'a nyi haꞈ shaˉ daꞈ ve leh, yawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ, nawˬ kaꞈ yawˇ a nyi hk'aˇ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a nyi leh g'a te ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Yaˇ hpu teꞈ taˇ hk'a gaˬ kaꞈ piˇ laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ ve a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ meh G'uiˬsha chi hk'e ceh k'awꞈ te piˇ chehˇ meh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh hehˉ laˇ k'o, G'uiˬsha ha lehˬ hehˉ laˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ hehˉ laˇ k'o, ngaˬ hui te ve chi mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la peˬ pa la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ hto laˇ chehˇ ve teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, miˬguiˬ leh ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, hk'e k'o hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le g'a mawˬ ve hk'aw ngaˬ hui meh chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ a yoˬ laˇ k'oˆ ve. Ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ co-e htaˇ, bon te laˬ ve hk'aˬ hk'e ceh te laˬ law k'o, neˇ maˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh te k'ai leh, hpehꞈ a laˇ te a laˇ. Dawˇ a nyi le, hpehꞈ a laˇ te a laˇ. Yaꞈ nyi co-e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve le, a pawˍ lawˇ cawˇ tawˇ yaw laˇ ve. Nawˬ pa co-e htaˇ teˇ shehnˉ ca g'a law k'o, nawˬ co-e htaˇ gaˬ leh nyiˇ shehnˉ shehˆ shehnˉ maˇ ca g'a law k'o, cheuˬ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ leh, ngaˬ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve le oˇ htaˇ, nawˬ lawˇ cawˇ hk'aˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ, bon ca lawˬ e bon ca maˍ e leh le oˇ htaˇ Liꞈ hpu henˇ htaˇ, Liꞈ hpu henˇ chehˇ htaˇ, nawˬ pa teˇ shehnˉ ca g'a k'o, nawˬ nyiˇ shehnˉ ca maˇ g'a law k'o, cheuˬ ve maˇ heˆ k'o. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui ma ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ co-e bon te g'a ve hk'e le ceh, ngaˬ hui ma kaꞈ oˇ hk'e ceh k'awꞈ te chehˇ law k'o, ngaˬ hui bon te ve kaꞈ cheuˬ ve maˇ heˆ k'o, hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ g'a ve maˇ heˆ ce. Nawˬ pa nawˬ e hk'aˬ hk'e ceh k'o, chi hk'e ceh teˇ te chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ, ngaˬ pa ngaˬ e chi hk'e ceh te g'a-oˬ pa taw, ngaˬ cawˇ caˇ leh chi hk'e te g'a k'oˆ ve, a lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi a nyi law k'o, hk'a leh hk'a tawˍ lehˆ mawˬ jaˇ k'oˆ ma le. Oˇ htaˇ k'o mawˬ htawꞈ ceh g'a ciˇ kaꞈ mawˬ htawꞈ ceh g'a g'aꞈ toˇ kaꞈ yaꞈ jaˇ ve te ve. Chi beuꞈ mawˬ htawꞈ tcuhˉ tcaꞈ maˇ te k'o, cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ kaˇ u ehˍ vaˇ teh-oˬ ve le. Chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, hpaˇ htaꞈ na jaˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o, oˇ htaˇ k'o yehˬ shu shu yehˬ ca ngaˬ chehˇ ve, ngaˬ chehˇ leh awˬ chi hk'awꞈ ha hk'awꞈ gaˬ kaꞈ nawˬ mawˇ maˇ hpehꞈ tawˆ e laˇ k'o, peuˬ shu mawˇ hpehꞈ ve. Chi beuꞈ chi maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, hk'a leh yehˬ kaꞈ ca hpawnˬ ca daꞈ a leh awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ chi hk'awꞈ chehˇ a laˇ k'o, nawˬ mawˇ hpehꞈ ve tuˬ ve te leh, yehˬ kaꞈ daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ chehˇ-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ k'o, leh co hpawˇ ha hpawˇ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'o, oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ ca taˍ te la htaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o, chi hk'e oˇ hk'e ceh te chehˇ mawˬ maˇ hpaˇ htaꞈ na k'o, a ma te leh chi hk'e k'ai ve le. Uiˍ la tuˬ ve daꞈ la tuˬ ve a cawˇ caˇ mawˬ k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ le. Ngaˬ Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw cawˇ law mehˍ. Ngaˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ve kanˉ Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ chi ngaˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te cawˇ law. G'uiˬsha chi hk'e tawˇ k'oˆ cawˇ law, G'uiˬsha chi hk'e te gaˇ law mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve. Ngaˬ ngaˬ yaꞈ shu ngaˬ hui pa htaˇ pa kaꞈ ve hk'e le, awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve hk'e le, shawˉ teˇ ha pa k'o hk'e leh Liꞈ hpu yaˇ gaˬ law mehˍ k'o, Liꞈ hpu yaˇ gaˬ law mehˍ k'oˆ laˇ ca nyi nyi, tuˉ yehˬ lehˬ awˬ ngaˇ g'aˇ le viˇ ehˍ vawꞈ tehꞈ k'o, chi hk'e le ve a yoˬ le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh awˬ meh bawˬ ve cheuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aꞈ ca kuˬ laˇ k'o maˇ te gaˇ ve. Awˬ lawn k'o yaꞈ taw jaˇ k'o, nawˬ moˍ yaˇ meh hk'aˬ nyi g'aˇ cawˬ ve le, teˇ ha hpaˆ cawˬ ve. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu ca henˇ la chehˇ ve k'o, 10 g'aˇ 20 g'aˇ kaꞈ a cawˬ le k'oˆ laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ teh kuiˬ ca maˇ g'a ve le. Mehˆ hpfuhˇ teh kuiˬ ca maˇ g'a ve ngaˬ hui hk'e kuˬ paˍ le. Yaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, ponˬ laˬ htaˇ chi maw maw awˬ yanˇ hpaˍ laˬ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ laˬ ve 20 pawˆ gaˬ-oˬ vaˬ caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le. Hk'e gaˬ-oˬ ve a pa taw leh, chi teˇ pawˆ chi 20 hpaˆ gaˬ-oˬ. A lo chaw aꞈ ca k'oˆ law k'o kaꞈ chaw haˉ hpehꞈ leh yehˬ k'a ca ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ gaˬ-oˬ ve k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve chaw le. Chi hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ te chehˇ-oˬ. Kawꞈ yawˬ kawꞈ yehˬ maˇ te, a nyi hk'awꞈ kaꞈ k'oˆ teh ve pa taw leh awˬ yanˇ chi ve k'o hk'a lawˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ leh na leh, jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ leh te yuˬ meh hk'e tawˆ la cawˇ ve k'o ma, a caˬ heˆ henˇ gaˇ yoˬ hk'e yawˇ henˇ k'ai piˇ. Ngaˬ kanˉ cawˬ ve a, kanˉ maˇ ve a pa taw nawˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ te k'oˆ ve le. Ngaˬ taˇ ca shuˍ shaꞈ la k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ ca k'oˆ la k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ k'o ngaˬ hui meh a hpaˆ htaꞈ na k'o, hk'e kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ a k'ai paˇ laˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la la yoˬ k'oˆ ve le. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi shehˍ shaˍ teꞈ te leh shaw haꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve nawˬ dawˇ a nyi. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ a shuˍ ve mehˍ k'oˆ ve, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ hkehˉ caˇ kuiˬ k'ai ve, ngaˇ g'aˇ awˬ naˍ maˇ hk'a dehꞈ kawˆ faiˇ hk'a dehꞈ gu teh ve, ngaˇ g'aˇ awˬ kawˆ faiˇ naˍ maˇ maˇ gu teh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi awˬ k'ai leh hk'aˬ hk'e le ve hpehꞈ ve le, yaˇ miˇ haˉ maˇ gu hehˇ ve ngaˇ g'aˇ hk'e le te chehˇ ve laˇ. Naˍ maˇ cawˬ maˇ cawˬ ve maˇ shiˍ, kawˆ faiˇ caˆ daꞈ maˇ daꞈ ve maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e k'ai maˇ k'ai ve maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ ve laˇ. Chi hk'e maˇ heˆ. Kawˆ faiˇ hk'a dehꞈ gu teh a cawˇ ve, naˍ maˇ hk'a dehꞈ nyi leh ca keu a cawˇ ve, teh lawꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ ca leh gu faˍ ve gu hehˇ ve te cawˇ ve le ngaˬ hui. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa teˇ maˍ laˇ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ cehˬ nyi haˍ piˇ g'awˬ tsuhꞈ leh, awˬ shehˍ hpaˇ yehˬ miˉ hk'aw law ve chaw awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ teˇ hkui gaˬ la leh chi teˇ hkui haꞈ yuˬ g'a leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ keu teh g'a ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ laˬ awˬ kaꞈ a yiˇ maˇ te te chehˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te sheˍ law k'o, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ ceˬ te paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yehˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, chi hk'e k'ai tuˬ, oˇ hk'e k'ai tuˬ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ, ngaˬ hui shiˍ ve awˬ, ngaˬ hui kaˇ awˬ ve awˬ, aˬ htoꞈ ma te leh meh ngaˬ hui meh laˇ awˬ hkawˇ k'o hpfuhˆ lawˬ haˆ lawˬ le. Laꞈ feu laꞈ jaˬ maˇ te leh hpfuhˆ lawˬ haˆ lawˬ te leh hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ te leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve haꞈ yuˬ tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve ngaˬ hui gu hehˇ cawˇ k'oˆ ve, Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le ceh tiˉ taˇ te baˬ chehˇ. Maˇ heˆ leh oˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi co kaꞈ maˇ k'awꞈ la mawˬ leh, a maˇ ca k'awꞈ la taˍ Yeˍsuˆ lehˬ, toˇ ca k'oˆ a ve ceh hehˉ k'oˆ leh, chi hk'e ceh te chehˇ k'ai laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw chi hk'e maˇ heˆ le. Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ heuˆ daꞈ ve, hti caˇ hti dawˬ pehˬ ve te ve hk'e le, hpehꞈ la ve kaˆ htoꞈ ve laꞈ tcuhˍ laˬ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve k'o, chi pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui nyi ma tu leh gu hehˇ tuˬ loˍ ve k'o, a hk'e le taˇ hpehˇ baˬ le. Nyi ma tu leh gu hehˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma tu leh gu hehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh, k'awꞈ yawˬ-e k'awꞈ yawˬ-e maˇ te chehˇ. A yiˇ maˇ yuˬ yuˬ-e maˇ te. Nyi ma gu leh awˬ hk'e shaw a ve, gu hehˇ leh shaw a ve chaw chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ faˍ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehˇ leh shaˍ teꞈ te g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ la jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, maˇ mawˬ jaw maˇ kaˇ jaw ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ mawˬ g'aˇ hteꞈ kaˇ la chehˇ ve, hk'e G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi a nyi kaꞈ g'aˇ hteꞈ biˇ la hpehꞈ la chehˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ ve a nyi hk'aˇ suh tuˬ laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ ve a nyi hk'aˇ suh leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gu hehˇ leh dawˇ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le g'a te cawˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw gu hehˇ leh shaw a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˍ taˇ pa piˇ, miˬguiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ taˇ teꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui gu hehˇ leh law haꞈ. Miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˍ taˇ pa k'ai piˇ, miˬguiˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ taˇ cawˬ piˇ, miˬguiˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le ve le. Nyi a nyi le, ngaˬ hui awˬ pawˆ chehˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, bon yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve chi awˬ hpfuh g'aˇ hteꞈ ca le. Miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ vuiˬ hpoˆ, yehˬ g'aˇ hteꞈ vuiˬ teh, kaˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ hpoˆ ve le. มือถือ kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve kaꞈ, รุ่น 17 tawˆ la, 17 tawˆ la laˇ k'o, iPhone 17 k'awꞈ ca g'aꞈ vuiˬ ve le. Oˇ ve hk'a dehꞈ yehˇ g'a chehˇ ve kaꞈ, oˇ ve pawˇ pawehˇ ca hawˇ baˬ ve mehˆ kaꞈ shu ca piˇ a ve, oˇ hk'e ca te leh, oˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve awˬ suhˉ sehˆ daꞈ ve tawˆ la ve. Aˬ htoꞈ ma te leh k'o, oˇ ve kaꞈ chi ve kaꞈ hk'a shuˍ yehˇ g'a ve k'o, มือถือ le. Nawˬ ngaˬ hui ma มือถือ k'oˆ te leh, awˬ hpfuh ca ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'e ceh ceh maˇ heˆ ve aˬ. Hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu oˇ hk'e te laˇ ve pa taw leh, shu paˇ ca ka toˇ a kaꞈ, iPhone maˇ heˆ k'o hk'e leh, yaꞈ taw a k'oˆ ve chi pa taw leh iPhone g'a kaˇ ve le maˇ shiˍ kaꞈ. Awˬ hk'ehꞈ hk'e k'ai naˉ, hk'e k'o hk'e leh shu paˇ ca k'ai kaꞈ, kaˇ piˍ keu lonˉ ca g'a k'o yaꞈ taw ve chi pa taw leh, kaˇ daꞈ ve g'a. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te k'o, ngaˬ hui chi hk'e te cawˇ caˇ leh, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ k'ai chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ leh hpehꞈ chehˇ k'ai chehˇ ve. Chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa leh, miˬguiˬ hui dawˇ law ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ k'ai piˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chi, miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui peˍ pa ve chaw hpehꞈ la piˇ. Awˬ chiˇ te kuiˬ awˬ hk'aw aˉ lehꞈ k'oˆ ve hkawꞈ a laˇ k'o, pehˆ chuˇ te leh caˇ maˇ g'a g'a maˇ k'ai. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve hkawꞈ a laˇ k'o, mehˬ la ve hk'e le. Shaˍ ha aˉ lehꞈ hkawꞈ a laˇ k'o, maˇ keuiˇ e ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e g'aꞈ te k'ai leh, miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o, chi hk'e hpehꞈ chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ maˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a g'a hpehꞈ chehˇ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ dawˇ law ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˍ pa piˇ. Miˬguiˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ taˇ cawˬ piˇ. Miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te g'a law k'o ha lehꞈ. Miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ. Taˇ yaꞈ taw, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le ngaˬ hui te g'a law k'o, nyi hk'aˇ suh loˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˍ pa tcuh. Miˬguiˬ yaˇ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo taˇ nyiˉ tiˍ tcuh. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, shu chaw mawˇ k'oˆ ve hk'e le le, nawˬ hk'aˬ ma ca hpoˆ ca teh ca g'a g'a ca g'a le. Awˬ leh meuˇ nawˬ suh laˇ k'o, miˬguiˬ chi oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw teˇ loꞈ e kaꞈ maˇ gaˬ le. Nawˬ htaꞈ duˇ tuˬ tuˬ ve oˇ hk'e ceh tiˉ nawˬ g'a ve, teˇ lai vuiˬ tehꞈ leh teˇ lai duˇ a leh hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tuˬ g'a ve mehˆ mehˍ laˇ. Nawˬ teˇ nga vuiˬ a leh teˇ nga hk'a peu-eˬ duˇ a leh nawˬ htaꞈ tuˬ g'a ve mehˆ. Nawˬ htaꞈ tuˬ g'a tuˬ ve chi hk'aˬ suh mehˆ, miˬguiˬ hk'aˬ hiˍ mehˆ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aꞈ ca leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le, shu paˇ gaˬ naˬ oˉ te daꞈ ve miˬguiˬ vuiˬ ve k'o la k'o, a leh ngaˬ kaꞈ vuiˬ hpoˆ a ve k'o, shu paˇ k'ai naˬ oˉ te daꞈ ngaˬ yehˬ cawˬ k'o, a ngaˬ kaꞈ yehˬ vuiˬ teh ve k'o, shu paˇ k'ai leh naˬ oˉ te daꞈ la kaˇ cawˬ k'o la, a ngaˬ kaꞈ kaˇ cawˬ ve k'o, chi beuꞈ awˬ htaiꞈ mvuh jaˇ ve, awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve, awˬ ceuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw teˇ luˇ awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ g'aꞈ chehˇ ve te chehˇ ve k'oˆ leh, yehˇ hkui mawˇ yehˇ hkui teˇ g'aˇ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh, eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a. Taˇ ca maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Taˇ ca maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ leuˉ poˬ e leh, miˬguiˬ ve miˬguiˬ yaˇ hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'e le ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, maˇ cawˇ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh hkui tcuhˉ tehˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon k'awꞈ lawˬ leh dawˇ a nyi. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ meh ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpanˍ laˇ ve meh, ngaˬ meh chi hk'e le ve miˬguiˬ g'aꞈ vuiˬ tuˬ, ngaˬ meh chi hk'e le mui htuiˉ g'aꞈ yuˬ tuˬ, ngaˬ meh chi hk'e le ve kaˇ g'aꞈ vuiˬ tuˬ, ngaˬ meh chi miˬguiˬ hk'oˆ ha shu ha lehˬ leh g'aꞈ ca chehˇ g'aꞈ te chehˇ ve hk'e le ve te tuˬ awˬ pon ceh nawˬ ngaˬ hpanˍ laˇ ve laˇ k'oˆ leh hkui tcuhˉ tehˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ a nyi. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ naˍ, yoˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ te chehˇ ve chi cawˇ jaˇ ve k'oˆ laˇ heˆ laˇ. Maˇ heˆ leh chi hk'e maˇ heˆ mehˍ k'oˆ laˇ heˆ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ a nyi. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui dawˇ a nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ dawˇ cawˇ k'o tawˇ maˇ yaw, maˇ dawˇ cawˇ k'o a yeˇ maˇ te, maˇ dawˇ cawˇ k'o teˇ geh kanˉ maˇ te, chi hk'e le ve miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ law k'o, shu chi ma ma ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ geh chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ shu k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh shu paˇ k'oˆ kaꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ hk'e ce ve yoˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ peu daꞈ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ leh shu paˇ k'oˆ a k'o yaꞈ taw ve, ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ limˇ kaꞈ hk'e yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ Htaiˇ limˇ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ chi hk'e hk'e teˇ k'ai hk'e jaˇ ve pa taw leh, teˇ kaꞈ kaꞈ ca awˬ lawn shaˍ maˇ na ca te law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ hk'aˬ laˬ ve le k'oˆ laˇ k'o, hpaˇ shiˍ pehꞈ kaꞈ k'oˆ a maˇ haˆ k'o, awˬ hpaˇ shiˍ pehꞈ kaꞈ nawˬ hpaˇ teˇ chi laˬ ve le, awˬ hpaˇ teˇ chi leh k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hpiˆ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ laˇ, uˉ teˇ moˍ geh laˬ ve le. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve hk'e, shu paˇ k'o nawˬ hk'aˬ laˬ ve le k'oˆ k'o, hpaˇ shiˍ pehꞈ laˬ ve kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ k'o yaꞈ taw ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, shaˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ tehˬ k'oˆ hpehꞈ ve le, chaw yuˬ teh leh k'oˆ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˆ hk'oˆ k'oˆ laˇ kaꞈ, hpaˇ shiˍ pehꞈ k'oˆ ve te sha jaˇ k'oˆ ve, piˇ a k'o hk'e leh hk'a peu-eˬ gaˬ la g'a ve k'o le. Hpu piˇ a k'o hpaˇ shiˍ pehꞈ k'oˆ ve awˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve k'o, chi hk'e k'oˆ ve le. Shaˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, shu paˇ awˬ k'ai leh ca k'oˆ ca te htaˇ gaˬ k'o yaꞈ taw a k'o, hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui te leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ leh hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ awˬ nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ law le k'oˆ leh shu teˇ pawˆ teˇ nyi mawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ shu chi hk'e te shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ leh meuˇ ngaˬ hui gu heh cawˬ ve yoˬ. Gu faˍ cawˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui gu pa, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te, te cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui te leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw gu heh leh law ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, oˇ, haꞈ luˇ diˬ ve ngaˬ ve yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ ve yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. K'oˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ lawˬ. Shaˍ hteˇ paˍ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ k'ai leh, awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ hpu piˇ-a ve le. Teˇ g'aˇ 5000, teˇ g'aˇ 2000, teˇ g'aˇ 1000 piˇ-a ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, yawˇ ve hpu k'awꞈ g'aꞈ chaˍ htaˇ, 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ la leh ha lehˬ, k'a teˇ pawˆ teˇ awˬ shehˍ hpaˇ piˇ ve chaw heˆ, nawˬ 5000 teh laˇ ve awˬ yawˬ kaꞈ 5000 k'awꞈ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ haˉ ve. 2000 g'a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ chaw heˆ, nawˬ 2000 teh laˇ ve pa taw awˬ yawˬ kaꞈ 2000 k'awꞈ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ haˉ ve. 1000 g'a paˍ teˇ g'aˇ awˬ nawˬ hk'e leh nyi ma naˆ, nyi ma naˆ ve nyi ma k'awꞈ ve nawˬ maˇ shiˍ k'o g'euꞈ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ pa taw nawˬ ve mehˆ la dawˇ leh ngaˬ ca duˇ tuˬ-a ve hehꞈ, nawˬ ve 1000 k'oˆ leh hk'awꞈ piˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, k'oˆ chi 1000 yuˬ k'ai paˍ k'o cheuˬ ve k'o, chaw heˆ mehˍ ngaˬ maw mehˆ la maˇ k'oˆ a le. Chi ve hpaˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ k'o, leh yawˇ htaꞈ kaꞈ oˇ awˬ baˬ awˬ naˆ hoꞈ kuiˬ chi geuꞈ daꞈ kuiˬ baˬ keu k'o, 1000 kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ leh oˇ 5000 piˇ-a leh awˬ yawˬ 5000 k'awꞈ g'a paˍ piˇ-a k'o, le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la laˇ htaˇ 5000 g'a paˍ chaw teˇ g'aˇ chaw hk'e le 5000 k'awꞈ yawˬ k'awꞈ g'a-oˬ pa taw ha lehˬ k'a chaw heˆ, awˬ yawˬ kaꞈ k'oˆ leh taˆ keu haˉ ve 2000 g'a paˍ k'a chaw heˆ, nawˬ 2000 piˇ laˇ ve pa taw leh, 2000 k'awꞈ mehꞈ k'awꞈ mehꞈ k'awꞈ g'a ve k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw haˉ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e le 5000 g'a paˍ hk'e le hpehꞈ-aw laˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, maˇ heˆ leh 2000 g'a paˍ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh miˬ k'oˍ hk'aw duˇ tuˬ-a ve teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ, chaw hk'awˇ hk'a shuˍ shuˍ te la tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chi gu heh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ a k'a mawˬ daꞈ haˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ haˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ peˍ taˇ pa piˇ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ shiˍ k'ai piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ ve hk'e, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ la leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ htehˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na puiˉ na g'a la tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, Awˬ pa G'uiˬsha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ poˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a g'aꞈ te maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ hk'aw k'awꞈ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ bon shiˉ k'awꞈ na laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ.